Wowow quiz. Аллартеққиппорааsit. Сапаати пакуннаан туллингутторпассуарни нунатсини меэққат ordniklasit atuaq undskyld for ordniarmit qaqqiuataanit atortussasit siulaariarussigit tastassaniput slipsit Imma una vi tager lige hurtigt forfra. Hun har lige tabt sin Signe Wowow quiz. Så jeg lige. Ja. Okay. Der står kamera 1. Men det her må være kamera 2 i virkeligheden, ikke? Altså den, som i Langvården bruger. Det må det være. Så ligner han lige den 2'er. Og jeg er nemlig Okay, bjerg på sim. Ja. Signe er sikker. Flybollen sulperarput nuanneruta. Set. Ayutumer tassaasor minuspoint. Soorunulimi amma bonusi. Allagaatitsinitsinni unikkall. Pause. Ullumikkut isersimaqateqarpunga aamma avataani. Undskyld. Breaker. Kan jeg gå herfra og så tilbage? Sådan her. Eller... Bissaganaatlak. Sisimior miuni. Undskyld. Inuaqatigiilerne umilu apeqqut tassa unaavoq. Undskyld den teknik. Batteriet går under. Den sagde bare... Tak. Okay, apeqqutisaari sulia apeqqutiingilaasan santralias. Katrina. Yes, toqak iluallak yosnaal aqqaqippoq. Kaasarfili nasartali qaqortor. Annora. Akisuttu taanna. Katrina. Annora qaqortumaart assigippat. Ha? Annora qaqortumaarlu assigippat. Okay, her. Ja, uanganik. Ja, vinkilit takuna. Okay. Alingaparsi. Ja. Pulartu imamtuningitsoorpaguna. Taamaalit massakut unamminertassun killikkallarparput peertarsuarmiut sisamanik puingeqartut numingaannersut kangillingut atuarfiin orti at martussunnik puingeqartut. Ja. Breaker boot, så henter jeg de gaverne. Kom posen. Henter lige nogle gaver. Sminkerum med mig. Sorry. Ja. Okay. Alright. Jeg er klar. Lige sikker. Tænk lige at finde en anden og sæt. Ej, men jeg synes se. Eller silan jeg sæt. Der kan sådan noget sige der må ikke. Op. Der er ikke bedre på. Nu er det så sødt. Der var lidt det der var mix i så meget jeg rammer ikke. Bingwarn jeg der er det sødt. Og i det der er slut. Ja, Røse. Mobilisne brangeklæd. Torrek, gongel se. Ina kuna rejse. Imi batlen jeg på nok på se. Yngela. Yes. Ja. Det var godt med noget vand. Jeg går ind mod den der, hvad vil jeg sige, rollatoren. Endnu fik jeg jo. Ingataqissaut massakut kangillinguat atuarfianingaannersut ataatsimik puingeqarlutik qasianguani hiunarsip atuarfiani ordniklassit 2 puingeqqasut naligittorissupput
Der er 2 bolde. Magtu kukunigua mikkit. Katrina. Magtu nga nakunigua sila? Ja. Ja. Magtu. Ha? Finger shoot. Ungani tiusarlung ik. Nawanga ningun ikikikunga. Okay, ayun idak. Maliwisi masamik ko. Bilawli introen igen, ikke? Tasi sak ila. Tasi sak. Du Isak. Du Isak. Danmarkan så. Undskyld. Jeg er klar igen. Du Isak. Du Isak. Bare min adorf. Du Isak. Ordentlig glas. Jeg laver lige den her igen. Signe synger. Bingwang nærta. Ik laver den op på sim. Jeg tager den her fra den her. Ja. Ej, det var lidt. Ej. Kun ikke ulig. Sini Wowow quiz kingunas allarteqippo angerlarsmaffimmini isiinnaartullis aamma malinnaалluarisi. Jeg synes det gik bedst til. Undskyld. Kan vi tage den igen? Ja, op. Yes, das er jo nu. Amilisse. 10.000. Ra 10.000. Isiinnaartu tamassi 10.000. Amilisse. Nu svom mød. Ra. Amma isiinnaartor puut. Aslimatego studier så. Yes. Bjerpunga, young man. Ja. Der er meget lidt kritik, at der fik hans nye mingan og sødt. Han på ingen anden kan så ret. Der er meget lidt at se. På ingen anden på sig. Okay, bjergrøse. I må så gøre på. Så mingan ikke dårligt at Carsten, du siger bare til, at jeg løber herhenfra. Nu med at fik hans slynge, at der fandt ingen anden sødt. 2 point. Der var. Jeg blev godt under Agisinang ikke syg. Mathias Stockholm mødt. Han er med præcis op på. Nå, okay, okay. Okay, vi breaker fra. Nu er jeg... Du lige var godt tanke op. Det bliver en svær breaker. Hvor kan vi klippe den? Kan vi bare... Young man, lad mig sige netop bare, at du finder en klip her. Hallo? 42. Hallo? Katrin, du har sådan noget, op. Toch det bliver kan mig. Er det sådan, jeg ser, ikke, hva'? Er det der om lidt? Nå, er jo ikke også? Nå. Er jo ikke der? Ja. Er du på den eller lidt? Kan du den? Nah, masina baca nasa. Ikaw pa. Merong lagi dyan. Di pa yuk. Tessa. Fik man lige en sukkerchok, hva'? Yes, rønner svagt billuarluta inugatta mamaqtunillunerisisaqa taalаарsinnaasarluta. Taamaattumik unammineq ingerlaqqippoq semifinale ingerlapparput. Unnuk manna ayugaasut kikkuussagaluarnerpummi tam. Semifinale ayugaasut sapatakunnaartulliani sisimiuni mingortuungum atuarfiani ortni pitch finaalem unammersuassavaat. Massakkullu unammineq ingerlaqqippoq siulliussapput nuussuup atuarfianinngaanersut ortni a. Una ukumaqsissangiippasit unilarpugut. Det er Lion Man.
Har vi gaffertape? Skulle der pokker den rammer matematik? Bare gaffertape. Ja. Der er en gaffer ude i AK. Jeg har lige lagt en rulle i reolen der. Bjørn, Bud. Imam iming talking champagne ang amal pa. Jeg er klar. 10 sekunder. 10.000 kroner og 10 sekunder. Ja. Kommer frisk som en styrtende havørn. Er I klar? Uanga illit uagut. Bisangadak. Bisangadak. Ataysa ma bisangadak nga. Ab bonus namin aling isa sunu sa mga sunod tusiyok. Tagan na. Uningat takki nga amik. Manicure challenge. Nililigayan na. Yung takapurts. Tokhak, manicure challenge, level pro. Tokhak. De fik den der. Ja, bonus, og de er i gang med at finde ud af, hvad de vil have. Du siger det lige igen. Bonus, hvad vil I gerne have? Ja. Yes. Så godt.
Qamattu Facebook kikkut eqqaaneersaarpattaalaarisiuk atsauttu 14 qaangiuppada atakaatineqassaafinaali kisia unnugami siginnaarniarisi unnugu sisimiormiut aasiammiun ilissiunammissusin takutissaaqqut. Yes, bye bye. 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 Torrak ilumut illuaratsi